Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Acmir, foila cúrut aijjar hóboror surkí. Mongdot Mog Murungor hoijjaré Ruáingar fiçór tulí der Bormar midiya ókkole. Rasidongor nazuk hálot. Ruáingar hók sóolibolla hoiyé OIC ye Bormare. Mendelet Musolman ókkolor fúañti koumiyoti Buddhist ókkolor fózza tular nakam kucíc. Bidecór hóboror surkí. Iran Uttor Koriyar dustit dhoóñra giyói fosím mulluk. Kabulor húdkuci hámalat óiye jani nuksani ókkol. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Gelda hailla biínnar thaimot Mongdor doinor Hóñsorar Nátala Mog ókkole fummikká 5 mail foijjonto dure asé dé Murung farar Murung ókkollói hoijja óiye dé híbat Mog ókkole átiyar adde dodamalai hámla gorí homot sózon Murung mari félaiyé. Lekin Mog adde Murungor hoijja yiánoré Musolmane Mog maijjé buli hoi Bormar midiya ókkole golot hóbor mochúr gorér. Nicár dabai besakina goróiya Nátala Mog ókkole WY loi zadde ottót Murung ókkollói hoijja ibá óiye dé buli zana giyé. Ziyánottú dui koumor mazé kúni hámla ói sózon Murung mara zai, ar duizon tuai nofar buli hoiyé. Mamala yiánot Ruáingga ókkol honó baza notáki baade yó Ruáingga ókkolor bodnami gorí koumi fózza dhoóñr goríbar moksód loi BBC Burmese loi uddúa oinno Buddhist than midiya ókkole mamala yián Ruáinggar uore tulí der, ziyánoré Ruáingga ókkole sáf gorí inkar gorér. Rettidong Zediprang Cóndong Musolman fararé Mog ókkole síyolor girá di farar muk ókkol bon gorí félaiyé. Farat asé dé sair mukoré bon gorí manúic niyola góla bon gorí félonor zoriya manúic ókkolóttu besakina adde ham horos bon ói giyé goi dé híanolla farar manúic ókkol dukkót foijjé. Aijja biínna Rettidong Razar Bilot militeri, fulis adde Mog ókkole kúni hámla goijjé. Asimbit biínna foijor ottót BGB adde fulis ókkol zai kessú manúic dóri loizar goirar farar maincé hítararé ki hosúri loi dóri loizar buli hoi sual goijjé dé ottót BGB ókkole Ruáinggar uzu guli fáyar gorí fúañti fúañti fañszon maincóre gáil goijjé. BGB r gulit gáil óiye dé hítara óiye dé Bocír Ahmod bin Muhámmod Háson 20 bosór, Abdusuwan bin Abul Kasim 17 bosór, Soiyodulla bin Korimulla 14 bosór, Inus bin Nur Alom 26 bosór adde Moulovi Abducukkur bin Motiraman 40 bosór. Híyar baade aró tinzon Ruáingga BGB ókkole dóri Zediprangor gáñthit loi giyé goi. Hítara óiye dé Nesarulla bin Nur Muhámmod 30 bosór, Rahámotulla bin Amir Hámza 40 bosór adde Amir Husen bin Rahámotulla 20 bosór dé hían farattú hoiyé. Ar ehón hítarar hálot muúntu hondilla óibo dé hoi farar maincé bicí perecani gorér. Bangladecót beraitó giyé dé OIC r General Secretary ye Bormare Ruáinggar hók ókkolor hémayot goríbolla hoiyé. Ar rifujir mosala hál goronot forosi dec ókkollói taawun goríbolla yó hoiyé. Héndilla hoyek dórmir dayalog goríbar mocora yó diyé. Hás gorí Bangladeci Musolman dórmir soddar ókkol adde Bormar Buddhist dórmir soddar ókkolor mazé dayalogor zoriya behétor buz aní faribó buli hoi icára goijjé. General Secretary ye Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina loi boithók goijjé dé ottót Sheikh Hasina ye Bangladecót ehón foijjonto 4 lak Ruáingga asé buli hoiyé. Ziínoré nizor decót wafes dibolla Bormar hókumotoré manar buli hoi ar Ruáingga ókkoloré aró behétor hálotot rakíbolla Ar Ruáingga ókkolór tákar hálot behétor goríbolla. Ar zetodin Ruáingga ókkol nizor decót wafes zai no fare, hítara tákar hálot behétor goríbar erada yó zahér goijjé. Ziyánor juabot OIC cífe Bangladecór Praim Ministaroré cúkuriya adai goijjé. Ar Cék Hasinaye musólman duniyait ekzon kamiyab musólman maiyafuar lidaror mesal kayem goijjé buli hoi Uthaimine Cék Hasinar taarifó goijjé. 3 taríkor din raitor nicit Mendelet musólman elakat homot 30 zon foijjonto koumiyoti Buddhist ókkol muk hóilla bañdí gunda ókkol hín motorsaikel loi 37 nombor adde 34 nombor rastar mudat maro dóro hoi uzor diyé. Ar edda hotu hítara Sóijonnor uzu lami juan fua duizonoré mara dóra goijjé. Buddhist gunda ókkol ai hángama goródde ottót elakar maincé fulisot fún goijjérar, fulic ai hálot thánda goríbolla kucíc goródde ottót muk hóilla finda Buddhist ókkol dázar goidde ottót ekzon dóra háiye buli riport mozin zana giyé. Bidecór hóbor. Uttor Koriyaye mizail test goijjé de híba Amerika, dec bideci somaj adde forosi dec ókkolólla hótara óiye buli hoi Amerikar President Donald Trumpe boker. Ar Amerikaye zoruri karwai goríbar toiyarit buliyó Donald Trumpe hoiyé. Héndilla Irane yó balastik mizail test gorí niukliyar toiyari gorédde híyanolla Donald Trumpor bokani Iranor gato forer. Uttor Koriya adde Iran dui dece ekku fúañti mizail test gora, niukliyar toiyar gorí US loi cíndar adde duni decór bútorgua taawunor sobut ór. Afganistanor Kabulot asé de bideci fous ókkolór addat húdkuci goróiya ókkole hámla gorí homot tinzon manúic zane fúrai felaiyé, zeçé ekzon netor militari yó asé. Mara giyé de hítara baade yó aró sózon zohóm faiyé buli militarir torfóttu hoiyé. Afgan National Armyr fúañti jomúri karwai gorédde netor fous ókkolóre hámla goróiya ókkole target goijjé. Hámla ibát duk faiyé de hítararé US militari hospitalot dabai gorér, ar hámla ibár zimmadari Talibane cíkar goijjé. E háftar cómbar, mongolbar adde buidbar din foittó din lagatar hámla ókkol ói zani malor nuksani ókkol óat asé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.